Uy, di doon na sad mo kiting kaon na manama magpakaon ay. Sige na na magkaon. Oh, dagko na. Agoy, pwede na maadobo. Kuy, maadobo, patutin, kaldereta. Oh, da. Oh. Shout out diha. Nanatay pang pulutan, libre ng pulutan. Oh. Di ba? Libre na kayo. Sa may kulang ani. Beer na lang. Stang lamia sa beer. Beer pa, bugnaw. Diba? Pwede na. Pwede na kayo ni. Pwede na. Pwede na pampulutan. Ito pa nagkatag-katag na sila ubay na gini. Daghan na ni sila. Ako estimate ani mga sobra kape na gini. Pila pa kabok diri 2 4 6 8. 8 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30. Mga 40 din nila kabuok. Sulbad na. 40 din kabuok ni. Sulbad na ni.